Mpot bindéé a gwé bé lipém i loñ yéé. Di nla kobol i ngén ini ni kal le ingéda mut a mpot maliga i ngim loñ, bôt ba loñ i, ba mbéna bé gwés nye, ba mbéna bé singe nye, ba mbéna bé ti nye lipém. Di nla ki kobol i ngén ini ni kal le ingéda mut a mboñ mam malam inyu lihaa jéé, bôt bé ba lihaa ba nyi bé nseñ wéé. Bôt ba mahaa mape bon ba nsinge nye, bon ba ntehe ni bégés mam malam a mboñ. Kii i mboñ ngim bon ba loñ le ba nti bé mpot wap bindéé lipém? Kii i mboñ ngim bon ba loñ le ba ngwés bé yi maliga ni nseñ nson mut wap lihaa a mboñ? Ngim bôt i ngwés bé gwélél mambén ma Hilôlômbi to ibale bo ba nkal we le mambén ma, ma nla tohol bo inyu le ma yé maliga, ma nyilis bo ngwélés i ke bisu. Yom di nyi ni tehe, yo ini le, ngim bôt i ngwés i mam ma nlôl haa, i mam ma nlôl biloñ bipe, to ibale bo i mam ma, ma yé i loñ yap. Jon u nok le, lingwo li mbai yada li nepna bé.